فورتو ملتي ميديا برودكشن. لك الحمد ربي يا الله يا رحمن يا مالك. لك الحمد ربي يا الله يا رحمن يا مالك الملك في الأرض والسماء. صل على النبي خير هذه الأمة محمد الأمين أشرف الكرماء. لك الحمد ربي يا الله يا رحمن يا مالك الملك في الأرض والسماء. صل على النبي خير هذه الأمة محمد الأمين أشرف الكرماء. الحمد لله يا ربي سيفارسي أميري وهندا كنركا كيسي سلا أكان ما مسكين يوم تسي قالني كر ربي هندا والكتسي ربي كبينيا في بفنا مالالو تقوى يوكا باتي هجيك كنتلو kan arraka benyaf anggotan oftulu borrabbin birati boken himmadalu ega kana tahe maf namni wallolun anggof kabenya dam barsunno fintolu kabenya ni badi anggon karabiti jalalatu jala jechun amsa koti wae obbolumma wan senan dubbatu akka jarri kale itti wal jallatu bar jarri jalalaf lubbu walif latu male qabenya fi angof sintufatu obbolumma kasi esasi fudatu esa awalamte bakki ke mulatu obbolumman duri harresatti bade obbolumma kasi nan abe barbade harargadhe jette yeroti gammadde borsi biran jiru kore sitof dade. لك الحمد ربي يا الله يا رحمن يا مالك الملك في الأرض والسماء. صل على النبي خير هذه الأمة محمد الأمين أشرف الكرماء. አቤቱ ይገርማል ስለ ሕዝባችን የሚደንቅህ ብቻ መላው ስራችን ትናንት ዲን ዘመድ ሲያደርገው ባዳን አሁን ግን ይጠላል ወንድም ወንድሙን ዘመድህን አታውቅም ማን ማን እንደሆነ ዛሬ የምትወደው ነገ ሌላ ሆነ ዛሬም ግን ይኖራል ምሰሶ የሆነ ዓላማ ሊያደርስህ ቤተሰብህ የሆነ አዎን በርግጥ አሉ የሆኑ ድልድል ግቤን ሊያሳኩልኝ እርዱኝም ሳልል ግን ችግሩ ይህ ነው ለጊዜ ነው ሁሉ ምነው ቢደውሉ እንዲው ቢቀጥሉ ስጥለኛም ለነርሱም ጀነት ለሁሉ ውዴታ ለግሰን ያ ማሊከል ሙሉ Sirarada gahe wa inama kale of tuffadhe ani tarika ilale
keessa namni sadii na dhiibakka malee akkan na dhiibnaanin siif mukaa jelee Haarisiif Ayyaashii gooticha Ikrimaa beekta seenaa isaanii irra deebiidhuma seenaan kun kan tahee booda lolaa cimaa erguma lolanii geesseef guyyaan dhuma ni shahiidan malee barjarri yoom dhume seenaa isaanii jira har'a barreeffame cuftii karaa rabbii irra wareegame bal ahyaa'un jedhee Khaliqni nuuf hime lakal hamdu rabbi ya Allah ya Rahman ya malikal mulki fil ardi was samaa صل على النبي خير هذه الأمة محمد الأمين أشرف الكرماء داغاهي أكيكو بودا وانتتائي Haris bishaan jedhee dheebootee dhama'ee tokko bishaan xiqqoo fiidee biraan gahee Harisiin ol qabee itti qabuuf ka'ee Ikrimaa argee Haris fuullee taa'ee kan inni dheebotee rakkaatu dharra'ee kan inni dheebotee bishaaniif dhamayuu isaaf naaf geessii fi inni naaf haafayyuu inni du'e ani jiraachuun naan tayuu booda koo haa afuu yeroo xiqqooyyuu innis bishaan fuudhee Ikrimaa yoo geessu Ikrimaan dhuguudhaaf wayita of qopheessu Ayyaashiin argennis kan bullaalessu Ayyaashiif naaf geessi jedheen an haadisu innis bishaan fuudhee Ayyaashitti geesse osoon ittiin qabin qabaan isaa geesse achiin ol deebi'ee Ikrimaadhaaf geesse innis du'ee jira warra jigaalmesse isas biraa darbee gara Harisitti yeroon isaaf geessu lubbuun isaa baatetti sadan osoon dhugin ce'an akhiratti waliif jecha dhuman sadan shahiidoti kunoo warri durii lubbuu waliif laatu kan keenyarraa garuu xiqqoo si laalatu lakal hamdu rabbi ya Allah ya Rahman يا مالك الملك في الأرض والسماء صل على النبي خير هذه الأمة محمد الأمين أشرف الكرماء سينا كاسين فيه الليل نلايون دوني أفكبر منو كاملو كايو Isenu takale nuti taekio dunia amane dini kamne tiyo haras garu jiru daltoni isani ulama idafi dara sonni sani ummatan sarata esa kubsisani hundu karaa rabbii rawal jaalatanii keessa qalibni ilmi akkamuma jirtu joodiin kee guddaadha seenaan sin daagatu yaa loltoota diinii bakkalcha furgaatu hamaan sitti dhuftee dhaabaa
mahatatu Rakinas ballinas keessummeessitanii Iddoo adda addaatti walitti dhuftanii akka ilmobbaa tokkotti wal jaallattanii obbolummaa galee hojii mul'iftanii kaayyoo keessan maraa bakka ni geessanii inshaa Allah jedhaa fedhii rabbiitinii Seenaa qabdaati seenaa hin moofomne eegees baardee ta'ee baarri irraan darbine Rabbii kee kadhadhu isaa sin nuffine ati isatti mannaan baarri ni sin ganne akkasitti madhu jedhi yaa Rabbii koo Ani humnan qabu ni beekta humna koo Kaayyoo koonaaf guutii Rabbii tokkicha koo Karaan nan hambisin dheeraadha yaadi koo Alhamdulillahi summa alhamdu jenne Fiiraaf aarii malee kan obbolaa taane Tolchee nu uume kan fayyaa nuuf kenne baasiif wacii giyyaanaaf kaffalii jenne yaa mootii aadamaa nu tolte taanyaamaa waan nuuf goote hundumaa eessa lakkaa'amaa yaa Rabbii tokkicha sin jirra jiraachaa galatan siif galchaa siif haa ta'uu dachaa osoo namaaf dannee sila qaataa bannee nuti sitti hirkannee atakka nuu gannee abdii ilmaan namaa dhiisibbootaa sumaa haalli namaa lamaa sitti jijjiiramaa haalli namaa lamaa sitti jijjiiramaa lakal hamdu rabbii yaa Allah yaa Rahmaan yaa Maalika